Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. ACF Prohelad Kro kapinkhatpon ateng pen puthot kanghu athengpi Langkhang Forest atum pen kenepponlong. Paipai achiklo niphai 23 ningkan 2024 arni lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Parkup Pahar Forest Range angkang Langkhang Forest Sub-Beat arlo along kanghu athengpi do-o pu ACF Prohelad Kro birta longsi thengpi tame nepponlo. Laso ateng ACF Prohelad Kro ta Karbi Anglong athengpi thengphrang kachinghon-o ajok tongsekot pen Langkhang Forest Sub-Beat atum pen thengpi endamdet pen mena forest asai hem an chevandetlo. ACF Prohelad Kro aphan isi chorovek nangji. Athe thengpi thengphrang punon, harlong sangti punon, aron ateng pen kalipin pensi kepon kanghu kejor puke kroi amatsi kroikre. Lapen hukum amatsi piponpe. Lake chorovek nangji lapen lapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphanta choningripon. Langkhang Forest Sub-Beat along office ahem tame mesen ave. Laso aphuthak office mesen pipon nangji aphan havar arat atum lapen staff atum tame choningripon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Klardak pen ke kalanglo, alang ACF sir abang itum aphan staff atum aphan phone nangkolo, hadak thengpi stock do tangho pulo, laso 19 tarik ajo. Lasi nelitum kadokave staff pen damsi laso thengpi vanlo lasi. Lasi athengpi ta non lahenlo, athengpi ta, lasi athengpi ta do-e, alang Batam angse hem alis bona athengpi abangke ta aphanta ke kali. Didi. Kedamtang apor ahut ke penang an la thengpi kanghu atum do. Puvoiphit sitame non abangke kekom ason ma mate ansose ke-ongthu asonlo, nanglitum ahin pen than ik tha. Lake aphrang pen ke non ke thengpi ke kekom atenglo. Aphrang pen ke chumpiklo thengpi, dak abangke non ke hala staff ta asapso ong muchotlo. Staff duty kedam ta asapso strict muchotlo, nelitum kedam kadokave pen ta. Lapen non thengpi ke kedampo abangke gari gari pu abangke kave si ke-onglo. The nani aphak chinidunde abang ke chinidunde he. Sitame kave si ke-onglo nak nelitum duty pen ateng pen ke. Kalanglo nelitum staff kekom pen ateng pen pute tovar aphru ta dopik. Lapen office ta gari ta ave. Emethang gari pensi ahut pen ke duty kedamdam. La duty kedamdam ta halason nani ta ho mami rong atum pen information vangpo sitame nangthan thanpo lason pen pupo ahut pen ke emethang gari kave ajok pen phudundedet ahut ta dodo. La gari kave pen ajok iklo hela abangke. Duarbagori constituency along kedamtang MP election ahut APHLC chepahaipon thek apot rat pen an esan kechorap. Mondor Sing Ingti, J.I. Kathar lapen ari sangho atum. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Kaipholangso along APHLC ning arong pen an esan kechorapon. Duarbagori APHLC maiphu Mondor Sing Ingti pensi japonlo. J.I. Kathar, Bikram Hanse, Sarkiri Rongphar, Kursing Timung, Samson Teron lapen APHLC asong along manpeng kedo atum seta bangso along chetongdun. Kedo-an chingrumponsi Duarbagori constituency APHLC aphan vote kejok mate ning kethe atum an pen an esan kechorap. Bangso amei along Duarbagori constituency APHLC aphan kekroi abangphu abangphi atum ongdung arat atum chetongdunlo. Lapen Karbi akhei ke aphai kompik, saru sarhang atum ta vote choklongle amen ave seta dopik. Voter list along kapadodun lapji aphan seta J.I. Kathar lapen kemesen abidi choklim abidi thantekang. Lapen APHLC haiheti ke Karbi akhei akesung jok un-elo. Lasi non kevangji MLA, MAC election ahut ke chepahaiponvek nangpo puta Duarbagori constituency arat aphan choningri tekang mate thantekang. Lapen APHLC akemang chuncheti ke ingtonte lapen sangse lapen sang nangne pusi Duarbagori arat aphan choningripon. Tangte APHLC maiphu J.I. Kathar lapen Duarbagori APHLC maiphu Mondor Sing Ingti pherangke athengno kaningje alamthe le angton pen arjupon iklonang. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. MP election ahut dak Duarbagori MAC a constituency along abangke chepehaidetlo. Me-olo keklem, alanglitum chepeduk-olo, la apotsi chepasai ne-olo, chepeduk puta kalilo, chepasai ne-olo, la apotsi alanglitum pen ning karong kachepi pen ajoksi dak chetongpet ra chorap phrui nang pusi dak pini kachingru. Tangte sir nangtum pini labangso aphuthak nangtum ithek hini kopine rat aphan kethan kepachini mate nangli ahin bidi sore kepikang do ma? Karbi Anglong arat atum an Karbi chot kalilo, Anglong arat atum an lapen Khilonjia Oxomiya lapen Adivasi atum anta alongle lapen akhei kejok nangji pulo tangte, ilitum political rights abang che-en peme thek nangji. Non amat ke kachinine atum do-olang. Election ke pini kechoji aphan pusi kitin. Lasi election kapathu pusi kaningjeje. Politics kapathu pusi kaningje. Seta political power avete ilitum akhei lapen elongle ta chepejok un-e. Political power kedoji pulo tangte ilitum voter list along emen do-et nangji. Lapen polling center abang erong angbong amatsi rule ateng pen kilometer 2 angbong, erong pen kilometer 2 angbong, emethang arong pen kilometer 2 angbong si do nangji polling station. Lasi akimi polling station cheselam nangji. Keselamji aphan LP school nangvekji pu kali, government building nangvekji pu kali, lake election nangji pulo tangte election ahut la election authority atumsi, deputy commissioner atumsi hem seta kimdetpo, temporary ahem. Lasi polling center abang akahelo kahelo kedam nang atum abang non application piserak nangji, komat mat ma polling station akimi kaselam kangtung, halaso amen chepidun ani a-form ta nelitum selam pi-etlo, halaso a-form along amen nangchetokdun ra ilitum dak lapu anatthu ke Bokajan SDO aphansi pidam nangpo. Ha Diphu ke lake DC aphansi pi nangpo, Hamren ta DC aphan, lapen ke Haflong ta DC aphansi pidam nangpo. Voter list non pen chesikdunde te ilitum mo menmen pidun thekthedetji athema la national party atum ilitum tribal atum amen kapavedetji aphansi kabor-i. Lasi voter list along amen kachethapdunji aphan rui 2 bak si apor pichot titi. Menmen paserekkhok titi. La paserekkhok ra ilitum ke-undunde lapu kacheplang peledetji aphan non pen amen kachepedodunji aphan klem peme nangji. Jongsi vote jongsi ilitum Inglong arat atum an inut amonit isi aparty aphan pivet thek pulo tangte ilitum hala keche atum aphan ke perem unpo. Non amat agan pen ajok mane Karbi Anglong alongle abang penang an dunjuilo, bijuli pen chenglok to ha kahora an ke Karbi Anglong alongle dunlaplo. Labangso alongle penang an list kachepi do. Labangso kachelongji pote kopisi keklem akenangsot lo nangli ahin pen than ik tha. Longle ke council arideng si do. Longle ke, as far as land and revenue is concerned, the autonomous council is equal to the state of Assam. A rule along ketok, a act along, a law along ketok do, 1953 aningkan kapepass Land and Revenue Law along ketok do. Lapot lake la eviction nangji pulo tangte council atum si klem nangpo. Under rule 18 pen nelitum pu-olo laso alam. Settlement akam kadokave ta council arideng si dolo. Athema council helo state government lo, land and revenue alam abang ke. Lapen neli arjulong lokho athoi ta kilometer 4 bodi nang-en. Kilometer 4 lokho athoi ta nang-endetlo. Lata aphrang pi ne tokpi-olo seta non anta thangta cheplang pelang arokom. Ante lake theklorlo. Itum lake BJP Congress aphan pidun bom, pehai bomlote lake longle ke vir bompo lake. Bang hala Longle nangkethi ta ajahak do nangthilo. Kejap ponthu abang ke lake Himanta Biswa Sarma ke ante nanglitum ta chini-o la Ruthe Anglong pu bodi. Hadak abang suri isi, chiri isi abang nangcheraidet ke ante. Apiso amen pen. La-an ke bang hem alam lo apot pudun ingtung oidetlo. Da ili kepu nangji ke Himanta Biswa Sarma abang nangcherai. Lake aron ave ke Chief Minister nang, Chief Minister pu seta alangli ke tribal kalidet ke ante. Alangli nangcherai un-e dak ke. La apot keklem nangji ke la non itum karjulong ke ha Golaghat town arlo Das Company adukan do. Hadak arlo si mile post do pu bodi, boundary post do pu bodi. Hadak anta Karbi Anglong lang. Lapen Golaghat puta Kulat Kehat pu apotsi Golaghat pu bo. Amen nangdo ke. Kulat halapu la Dhansiri alangroi kekap along, kehat along, dak kulat do-o, dukan do-o. La apotsi Kulat Kehat pu apotsi Golaghat pu pu. La apot lake itum adet lo lake. Itum chelongthu nangji lahelo. Autonomous state longlote, lapen itum APHLC jongsi power vanglote, lake netum kachelongji aphan keklem vekpo lapen pachelong vekpo. APHLC aturipi amaiphu J.I. Kathar pherangke klembangphu inut aphan Bongo Sena pu kipu aphuthak APHLC Central Committee Youth Wings kongchunbang Sersing Bey pen lamthe kapaklarpon seta laso ate-ot a-TV lo pulote lake Bongo Sena atum a-ot adurlo. Lapen ladak mane ketoi abang dolo puta ningjepon. Tangte angton pen pherangke amei kangni atum pen lamthe le arjupon-ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Labangso alam abang netum APHLC atum an kechini, lapen kachini atum an kechinilo, kopi apotsi Bongo Sena pu kipu ma. Netum labangso Bongo Sena pu kipudam athe ke lahelo. APHLC a-party pen kalidet atum aphan Bongo Sena pu netum kipudam, abangphutin aphan kipudam kali. Labang kadokave ta chini pamene Karbi Anglong arat atum, non nangli labangso alam nang-arjulo melo. Labangso alam klar nangji ahoklo. Inut amonit Karbi lo tahailo, ba inglong aso lo tahailo. Karbi puvoiphit seta hala Bongo Sena atum alam kroi pen, Bongo Sena atum aning kehang akam klemlo pulote halabangso amonit ke lake Bongo Sena pusi lake mane hok pu majokta. Bisar alam ahor kedang pen ahor kejun atum thang kecheprek avelo. Ahor kedang abang jongsi dangde pusonte kejun abang ta avedetji apotlo. Hor kedang abang dokok pen ajoksi kejun abang dokoklo. Lasi la Bongo Sena, APHLC a-party pen abhere an aphan ke Bongo Sena pu kipu ke lake ahok kali. Nelitum amaiphu pen sitame, to party pen sitame Bongo Sena pu nelitum kipudam ke komatsi hala BJP along kedun pen. Dei, BJP along kedun pen la Bongo Sena atum alam karju kekroi alam. Halangtum aphan ke lake nelitum Bongo Sena pusi itum pu nangkok. Nangli Karbi tahailo, nangli Bongali tahailo, nangli Bihari tahailo, nangli Muslim tahailo, nangli komat Adivasi tahailo. Sitame Bongo Sena atum akematha ke Karbi adet kacherai thipji aphansi atum keklem. Bongo Sena atum akematha ke itum inglong akhei aphan pavirdetji aphansi atum kematha. Halatum akematha alongsi latum ta pachetongdun pen halatum akematha ateng kengkam chijorlo pute lake Bongo Sena kalilang mante. Alam abang ke lahelo. Lasi halatum aphansi nelitum non kipudam. Bisar alam non PGR VGR along, dei, PGR VGR along dak itum kengsang atum aron ri pen dang dothiplo, dak dothiplo. Seta non council keja atum komane atum ke dak eviction ji aphan atum kachedon ave ke ante. Hala ke la alangtum lam karju ke ante, halatum aphan kopilo nelitum pupo, pu nangpo ke lake. Nangli jongsi inut ahokpet a-Karbi akhei amonit pulo tangte, ahokpet khei chinghon amonit pulo tangte, nangli khei aning kehang kopima halasi klemji ke ante. Khei aning kehang akam klemkle si, khei kejok vanja akam klemkle si, hala Bongo Sena atum aning kematha ateng kengkam chijorong pute lake obviously lake Bongo Sena lo lake. Alam abang ke lahelo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.